¿Te atreverías a recorrer un sendero donde las leyendas hablan de brujas en lo más profundo del bosque? En Santiago, Nuevo León, hay una ruta de 9 kilómetros que pocos se atreven a explorar. Dicen que en estas montañas, parte del Parque Nacional Cumbres de Monterrey, la naturaleza esconde secretos, la subida es moderada, pero el verdadero desafío es lo que podría estar acechando. En el camino te encontrarás con 2 cabañas abandonadas. ¿Serán las moradas de las brujas de la leyenda? O tal vez, solo historias creadas para mantener alejados a los curiosos. Si decides aventurarte, ¿quién sabe lo que podrías descubrir?